Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na. Kuv yuav rov qab los nrog nej tham pem me ntsis dua. Ces kuv yuav los ntsib sawv daws na yom. Ces xws li hais tias kuv yuav rov qab tham pem nrog sawv daws na. Ces sawv daws ua siab ntev na yom. Ces kuv los ntsib sawv daws, ces kuv hais no na yom tsoom phooj ywg yom. Kuv yog Muas na, xeem Tsab na yom, nyob rau lub teb chaws Mam Mub thiab Ntsam Tauv teem Yeej Npaiv. Ces tej zaum cov ze kuj paub lawm thiab, tiam sis cov deb yuav tsis paub na yom. Ces nej saib, nej saib hauv kuv Facebook nej tsuas paub hais tias xoov tam Yeej Npaiv xwb na yom, ces nej yuav tsis paub tias kuv nyob rau lub zos twg, nyob rau lub xav twg na yom. Ces hnub no kuv los qhia nej tias kuv nyob rau qhov twg qhov twg na yom cov phooj ywg yom. Kuv ces kuv nyob rau hauv lub xav Vam Mus, hiam Ntsam Tauv, teem Yeej Npaiv na yom, theej fuv Yeej Npaiv na yom. Ces kuv los tham pem nrog cov phooj ywg na yom. Ces qhov no ces kuv muaj ib tshooj YouTube na, ces kuv kuj tso tso lawm thiab. Kuv kuj tso tso thiab ces xws cov neeg txhawb nqa los twb nto li 200 leej lawm thiab. Cov neeg uas caum qab saib los twb yuav nto li 1000 leej. Tshuav tshooj no ces kuv nyuam qhuav teeb tau tshiab no cov phooj ywg na. Nej sawv daws sib pab nrog kuv caum qab saib thiab. Pom no los nej ho pab txhawb nqa thiab na yom, cov phooj ywg saum Facebook yom. Tshooj no ces kuv tshooj uas tias Hmoob Vam Meej TV no los kuv yeej tseem yoom ib yam na yom. Tshooj no hais tias Xov Xwm Hmoob TV no los kuv yeej yoom. Tshooj no mas tias Xov Xwm Hmoob TV 150 no. Ib tsoom phooj ywg na, yog hais tias tej thaum kuv lub YouTube no tseem me heev, twb tsis yog me heev na, ib yam tsis tau muaj dab tsi na yom, tsis tau muaj dab tsi ces YouTube los yuav tsis tau pub rau leej twg pom na yom, los yuav tsis tau pub rau leej twg pom ces yog tias kuv nqis rau leej twg lawm ces leej twg thiaj tau pom xwb na. Ces kuv nqis rau nej pom no nej ho pab txhawb nqa thiab na, pab nias đăng ký rau thiab. Lo lus tias txhawb nqa no ces tej zaum luag nyob lwm teb chaws ces luag hais ces peb hais li no luag yeej paub yom. Tiam sis peb cov nyob zej zos thiab sib nyob hauv lub zej lub zos thiab lub nroog ces ruam ruam ces peb tsis paub tias txhawb nqa nws yog dab tsi no. Txhawb nqa ces peb lo lus tias txhawb nqa ces yog tias nej tuaj pab kuv thiaj pab nej xwb. Tiam sis nej yuav tsis paub na yom, tiam sis qhov tiag tiag ces nias qhov tias đăng ký no tso na yom, ces txhais tias txhawb nqa na yom. Ces kuv tshooj YouTube Hmoob Xov Xwm TV no, Xov Xwm Hmoob TV no ces kuv teeb tau los ho ntev lawm thiab, tiam sis kuv los tsis xyeej sij hawm thiab, tsis xyeej sij hawm thiab ces kuv los tsis tso video rau hauv thiab ces yuav tsis muaj neeg saib coob. Cov tib neeg saib ces nyuam qhuav nto li 100 tawm leej xwb, ho cov tib neeg uas caum txhawb nqa ces muaj nto li tias rau xya leej ntawd xwb, ces yuav tsis muaj tib neeg saib coob ces yuav tsis muaj tus pom coob ces kuv tsis tso video ntau rau hauv thiab yom. Tiam sis kuv hais rau cov phooj ywg na yom, kuv thov kev pab los ntawm nej na. Cov phooj ywg saum Facebook na yom, tsis hais leej twg na yom, saum kuv lub Facebook ces muaj txog tias li 1100 ntau leej ne yom. Ces nej cov phooj ywg saum Facebook ces kuv muab tso saud ces nej pom na yom, kuv muab tso saud ces nej pom ces nej pab taug qab ntawd mus rau tom kuv tus YouTube ces pab mus nias đăng ký rau tod na yom. Ces kuv yuav tso pes tsawg zaj los nej yuav tsum tau pom thiab nej txhawb nqa kuv na yom. Ces kuv los thov kev pab ntawm sawv daws na. Ces tshooj no ces yog kuv tshooj uas Xov Xwm Hmoob TV 150 na yom. Tshooj uas Hmoob Vam Meej TV ces tshooj ntawd ces tej zaum kuv txawm tsis tso saum Facebook los yeej muaj tib neeg pom coob na yom. Yeej muaj tib neeg pom coob, txawm tias tsis tau nto txhiab los yeej nto pua na yom. Ces saud ces cov tib neeg uas soj qab saib ces nws twb saib nto li tias yuav nto li 1000 leej na yom. Ho cov tib neeg uas caum pab txhawb nqa kuv ces twb nto tias li 250 ntau leej lawm na. Ces tej zaum txawm tias ib txhia tsis pom los cov uas txhawb nqa kuv ntawd nws yeej pom lawm. Ces Muaj tej qho kuv yuav tso rau saum Facebook, tej qho kuv yuav tsis tso yom. Tus no ces tseem me heev na, tus no ces tsis tau txhais tias me heev na, tus no mas tseem tias yam tsis tau muaj dab tsi na cov phooj ywg yom. Yog tias kuv tsis muab tso rau saum Facebook ces yuav tsis muaj tus pom na cov phooj ywg na. Yog tias leej twg đăng ký ces leej twg li pom xwb na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav thov kev pab los ntawm nej sawv daws pab txhawb nqa kom kuv tus YouTube no ib yam uas nws tsuas ho tau kev tso cai tso tawm mus rau lwm qhov thiab. Ces tej zaum kuv ob tug YouTube ces kuv txawm hais pes tsawg zaj los yeej yog kuv tib tug qub neeg hais xwb yom, tiam sis mas ib zaj ces kuv yuav tsum hais txawv me ntsis thiab yom. Ib zaj kuv yuav tsum hais txawv ntsis, zaj no ces ib yam kws kuv hais tias nyob rau sij hawm tag los no kuv twb hais ib zaj rau kuv tshooj uas Hmoob Vam Meej TV, tej zaum tus saib los yeej tau saib, tus tsis tau saib los nws yeej tsuas tsis tau saib thiab, tiam sis mas kuv twb hais ib zaj rau ntawd na yom. Tiam sis zaj ntawd ces yog kuv thov rau zaj ntawd na yom, zaj no yog kuv thov rau zaj no cov phooj ywg. Ces kuv yuav los hais ib tsoom phooj ywg na yom, es nej pab kuv na yom, nej pab txhawb nqa kuv tus YouTube Xov Xwm Hmoob TV 150 na. Tej zaum kuv thaij tau dab tsi los kuv tso rau saum Facebook tej saum huv YouTube ces lawv yuav tsis tau tso tawm na, vim tias tus YouTube tseem me heev na, tso tsis muaj neeg saib na yom. Ces lawv yuav tsis tau tso tawm ces yuav tsis muaj tus pom, yuav tsis muaj tus paub na cov phooj ywg na. Ces kuv yuav tso saum Facebook na yom, ces nej pom saud ces nej pab npam mus rau tom kuv tus YouTube no ces nej pab mus nias tes đăng ký no rau tom yom. Ces li tau na yom, yog hais tias nej sau kuv lub npe Xov Xwm Hmoob TV 150 los nyaj ntshe yuav tsis tawm na yom, vim tias tus YouTube tseem me heev na. Tus YouTube tseem me heev ces nej yuav sau ces nws yuav tsis tawm na. Ho yog hais tias nej xav mus pab mus txhawb nqa rau tus Hmoob Vam Meej TV los ib yam na yom. Yog tias nej saib saum Facebook tsis pom los sis nej saum Facebook ces nej sau kuv lub Facebook ces thiab cov uas nrog kuv phooj ywg ces yeej pom tag na yom, yeej pom tag na. Nej sau tias Hmoob Vam Meej TV no ces tawm TV 2020 na, tsis tawm kuv tus na yom, tawm kuv tus ces nej ho pab caum qab mus txhawb nqa rau tod thiab, txhawb nqa rau tus ntawd thiab. Kuv thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nej na yeej muaj ib leeg muaj ib tug YouTube na yom, tiam sis mas uas nej tsis paub ua na yom, tsis paub ua ces nej tsuas ua tau teeb tau coj los sau ntawv rau cov uas lawv tso nkauj thiab tso yam ub yam no sau ntawv rau lawv. Yog tias nej tsis muaj YouTube ces nej yuav nias tsis tau tias đăng ký no txhawb nqa rau peb na yom. Yog tias thaum uas nej nias tau đăng ký tias txhawb nqa rau peb ces yog nej yeej muaj ib tug YouTube na cov phooj ywg na. Tiam sis mas ib yam uas nej tsis paub vaug ces nej yuav vaug tsis los mus tso tom kws YouTube tseev kog ces nej yuav mus qhib tsis tau tus YouTube ces lawv yuav muab tsis tau tus mã xác minh uas tod tuaj rau nej ces nej yuav tso los yuav tsis muaj neeg pom na yom. Tso los yuav tsis muaj neeg pom ces nej yuav nqwm rau leej twg ces leej twg thiaj pom xwb. Yog nej tsis tso, nej tsis nqwm ces lawv yuav tsis pom nej cov video na yom. Ces kuv tsuas hais li no rau sawv daws, sawv daws pom no los ho pab txhawb nqa thiab. Saib saum Facebook no nyob ncaj rau kuv no los ho pab nias tias đăng ký no rau kuv ib tsoom phooj ywg na. Es kuv muaj lus los ntsib nej li no, thov ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg sawv daws sib pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Nyob zoo.